Danki, Sandra. Un bon nochi kordial na boso tur i un bon bini na e manifestashon kultural pa konmemorá i selebrá e fecha natalisio di nos libertador Gilberto François Betico Croes. Awe, sigur, mi kier a gradisí boso pa permití mi pa por drenta awe den boso hogar, pa asina nos trese un bunita show. Un show ku a la bes ta trese e mensahe en konekshon ku e bunita selebrashon aki di Dia di Betico. Un anochi sigur den kual nos lo rekordá nos libertador i demostrá e rèspèt i amor ku nos tin p'e, nos gratitut pa tur lokual ku el a hasi pa nos pais i tur lokual el a logra pa nos pueblo i ku te ainda ta huntu ku nos den mente i kurason. E aña aki sigur pa motibonan konosí, Dia di Betico ta wòrdu selebrá den un forma diferente. I apesar ku nos no por bini huntu ariba Plaza Betico, manera ku nos ta kustumbrá, e Komishon Selebrashon Dianan Nashonal a traha duru i a prepará ku hopi entusiasmo un bunita show pa asina e ora einan nos hóbennan, nos artistanan, nos talentonan lokal por bini huntu den kanto, den músika, den baile, pa asina un i tur for di kas por haya disfrutá di e manifestashon kultural aki meimei di nos famia. Dia 25 di yanüari, nos libertador, den felis memoria, lo a kumpli 83 aña di edat. 1 di yanüari e aña aki tambe nos ta konmemorá e 35 aña di Aruba su status aparte denter di Reino Hulandes. Un lucha ku a marka historia. I mas ku klaro, danki na Betico pa hiba e lucha akinan i logra ku awe Aruba ta un pais outónomo denter di Reino Hulandes. Betico, komo un polítiko sinsero i honesto, a gana konfiansa di nos pueblo ku tabata mir'é komo un gran lider ku un konosementu amplio di e konstelashon polítiko. El a sa di kosechá perdon, atmirashon lokal i den eksterior. Un lider ku a sirbi nos pais ku optimismo i semper a pone interes pa Aruba na promé lugá. Betico su legado ta keda karakterisá ku determinashon, perseveransia i union. Determinashon pasobra nos libertador tabata sa kiko su pueblo tabata kier, un Aruba ku ta doño di su propio destino. Ku determinashon, Betico a tuma e responsabilidat grandi pa su pueblo di Aruba, ku a sa di dun'é lokual ta e responsabilidat aki i Betico a sa di defendé e interes di Aruba na tur momento. Ku determinashon, ku fe i ku forsa di arubiano, el a enfrentá Hulanda i a logra e soberania pa nos pueblo. E lucha no tabata uno fásil, pero ku e determinashon ku Betico a sa di hiba e lucha aki pa Aruba, nos a logra nos status aparte. Perseveransia. Betico a eksperensiá hopi kontratiempo durante di e lucha pa status aparte, pero e no a entregá ora el a haya resistensia. Al kontrario, el a bira mas fuerte i el a perseverá. Huntu ku e apoyo di e pueblo di Aruba a dun'é, el a perseverá i el a sigui ku su lucha. Ora hopi hende, tantu na Aruba, na Hulanda i na Antia, a kere ku el a laga e lucha na kaminda, Betico a sa di perseverá. Union. Betico ta bai den historia, òf a bai den historia, komo un lider ku a sa di uni su pais. El a sa di uni e pueblo i ku esaki el a marka un historia. El a bisa semper ku un pueblo uní hamas por ser vensí. I durante di e dianan di mas skur di e lucha ku el a hiba, Aruba a sa di uni. I Aruba a bira mas fuerte den esaki. E tata di Aruba, so esei Betico ta pa kada un di nos, a uni Aruba manera un gran famia. Un Aruba. Betico a laga un legado ku e balornan di determinashon, perseveransia i union. Pa nos, pero tambe pa e futuro generashon ku e pais aki lo konosé. Betico a laga pa nos e herensia aki i mas ku klaro. Nos lo sigui bo ehèmpel, Betico, pa nos por enfrentá tur e retonan ku lo bin den nos kaminda i pa nos por logra kosnan grandi tambe pa nos pais. Nos ta gradisí sigur nos bon Dios pa por a bendishoná nos pais ku un persona manera Betico. Betico, ounke no ta mas huntu ku nos akinan físikamente, pero nos tur i sigur nos kier pa e na unda ku e por ta, pa e por sa ku nos ta karga bo, Betico, keto bai den nos mente i den nos kurason. Mi ta gradisí sigur e Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal i tur e talentonan lokal ariba e tarima akinan di e manifestashon kultural akinan. Ta gradisí nan pa tur e trabou duru, pero tambe pa deleitá nos awe den e manifestashon akinan. Un invitashon sigur ta bai pa pueblo en general pa sintonisá mañan mainta nueb'or via di e kanalnan di televishon i tambe e plataforma soshal e akto protokolar dediká na nos libertador Gilberto Francois Betico Croes. Aruba, no ta keda mi nada mas di duna bo un gran pabien di Dia di Betico i mas ku klaro, na nòmber di Gobièrnu di Aruba mi ta deseá ful nos pueblo un felis Dia di Betico.